Alright guys, welcome back to another brand new video. Lasi penang an ardi dinglo video esemar me lapen video ke-upload le sitame. Lasi nanglitum chonghong ding nang tahai po. Seta pini neli penang an research kori, research pen lapen penang an matha pen neli subscriber atum aphan mate neli family atum aphan pi a-video si vanpipo ma pu matha pen pini kaprek a-video along nanglitum sitame kevangthu choro parpiklo. Lasi pini a-topics abang lo pen lo, ilitum airplane along mate airline along pi apotsi, airline atum pi apotsi airplane along ai parachute provide ponpedet ma, labangso alamthe si than lonang. Lapen nanglitum jongsi labangso interesting fact lapen realistic fact nangli ning hang pulo tangte labangso video like tha, lapen nangli ning hanghe pute dislike de please name chok. Lapen labangso channel along nangli si ning hang pulo tangte subscribe ik tame. Lasi pini a-video abang le pangcheng ponphit nang. Lasi alamthe abang lo pen lo. Number isi vangpo, parachute abangke ador sopik. Pi apotsi provide ponpedet ma pulo tangte number isi abang vangpo, parachute ador sopik. Isi a-parachute along jongsi, isi a-parachute along ador abangke $500, lapen $300, lapen akekong ke ave. Lasi lapen langdamthu lonang, labangso number isi along, number isi along abang langdamthu lonang, parachute a-weight dopik. Parachute a-weight abangke isi a-parachute along 1350, 60 la-an a-kg dokok. Lasi isi a-parachute along jongsi 1350, 60 kg dokok pulo tangte bang 100 passengers along, lapen 100 a-parachute along ke ko-an a-kg nangkokpo, lapen ko-an a-kg dopo, labangso apotsi number isi along abangke parachute, airline along parachute piponpedetlo. Lapen number hini vangthupo, initial training kenangsot. Alam abangke training ave pulo tangte parachute ke use longle, lapen en longle. Lasi labangso parachute dolo pulo tangte nechon paprangpo, anke hala anut kepre passengers ta nechon paprangpo pu labangso alam kachingvai tot lapen labangso alam kachingki tot pensi labangso airplane along abangke hangjopo, anuttin ta chon longledetpo. Labangso alam lo number hini along abangke lapen labangso airplane along parachute jongsi dolo pulo tangte a-weight dopik mati di, lasi engine abangke normal akam keklem pen abisi akam klem nangkokpo. La normally passengers kethap pen parachute jongsi dolo pulo tangte abisi akam klemthu nangkokpo, lapen engine abangke asap o aduk dochetpo. Labangso alam matha pen airline atum parachute abangke provide ponpedetlo. Lasi pini labangso realistic fact lapen interesting fact jongsi nangtum ning hang pulo tangte like lapen subscribe non lapen share ik non. Lasi video nanglang nonpo, choro parpiklo.